Hello guys, haino hailam sokiro ani channel ni bukhangtoi tinini vlog video o jaga ni siminu chengsinai norok buskango nugui mankhana muya o muya songnani nai tongo tabok horni dinar ni bagai tabok muya khugoi iko asok jora bahan nokhorka obono tabok muya butui khainai belai ke tasty khayoi omon logi tabok khundru puirok ruoi uff tabok ni jora busukke muya butui khike thok norok saino mankhana nge obono tini dinar snamnai tak horni bagai iko obong gange khundru pui muya songman jorao khundru puirinai flavor fainai marke jamani yagolo phunugano nongno tini ni chini horni dinani bagai mungni mui songna nai tongo kaisanga muya butui te kaisanga thaipung busli gudok guys yang gange norok nugui mankhana thaipung busli gudok thaipung busli bai moso chikon ganga to tai sanan ko kroi belai khano tasting nai taklai bosor nimni ganga chung wai briwe barok chakha tini bai ganga pas barok nai belai khano tasting nai geso songman chai thapani chongmuru gange alada tasty phayo tabo gemne gange karinani jora phagya tai start tong gange kari oi abo gudogui haino hai muthung jawnai finally chapuru nongno phunugano yangke papa ya kumun rai chai tongo teruk teruk khayai an bagai buradi hinge amu chai negena o ko ekdin belai ke sori hamyangi tonghang tam himale buah samani bising tei fatar bo nokhori meya pura buah mar ke sai tongo tabok jip jip khayai fatar ro nokhori bang ta blog video ro khaimai yangi tongkha buah saman ro hamgang ke ang fatar thangai blog video kaham kaham ro khainai noroni bagai tubui khainai norok khalogoi na singi tongdi finally faisok pagia yago mia painar mane obo thaitamo 20 টাকা খাই thaipung thaisa 20 টাকা obo thaitamo 20 টাকা hingke total 40 টাকা rui painar man mia thaipung to chai paikha mia tini te kaisa tongko koifol obono rawi chai tong tabuk emne koifol simia koifol loge emne nganga busli kamriwo abo to thaipung busli heka chai mai efono kai rok manuta kai asa khangenge future ro lo thaidi chai mano iko thaipung buslei thapani tiklai tabung nganga butu ruksilei gudongnan bagai chengkha iko nor nugui mankhana bobo hai moso hain sayang moso chikon noro moso chikon bai je kuno gudok sakhangke belai ke thogo baksa baksa angke hino moso bilati tabuk to moso bilati available no manai tonga chiyang gutisa hatiwo haino hai thaipung buslei tabuk dengi payai boksai rikha tungrunan bagai tabung gangga khundru puiburi kha flavor pura motom lulu ke phai tonga chini tripura sani traditional muini perfume jago khundru pui belake motom phayo jeng gangge ono system ke songwem ni gangge pulis kangria jeng khundru pui last digi muthung puru se khundru pui diwo flavor te kabang phayo abon bagai tasingo no phunungmani muyas nambajak obono box asinai tabung hingangke thaipung busli hingangke to tiklai paikha tabung hingangke obono box nan bari tongkho obono box mani nongno phununga nang bahike songsongya noroni songmani bai chini songmani mili ya jodi ni mili yangi dong hingangke norok comment box o comment khai sanan tabuk di sabu sadi nge box lagi na tabuk tabung kha wandal muya patla patla khai thaisuk slama ge snamka tabuk iko tui muthung rakha tui kutu khangge hojaga khichonai renai pura hojaga ni khano kagri renai chang kormo khai kaise butui tongmani abono kagroi meter kagru hintabno meter kagri pai khangge moso ko thangrok pura pes kher renai te of khundru pui bai muya butui tabuni jora busuk happy busuk mili mamui bufuru munno hine na sinlaijak chini kituburi song maisana bagai korni dinar khainan bagai iko born mokolo nai di bote reflection ang puro nai thogmi dong obong sa kituburi teke sana di ko gondiling bote ke thujak bo na sini dongo iko nai di maisana bagai mami ro pura complete munghangke borono maisar janai tabo khe muya songmani mosoro buri digrakha kutugui tongkho emne hingangke bermarok toriya kho tai starta tong hangke sedina bo mesero ka khangke mesero pura kak soka hangke ketui muta hayang hangke hotat kai hayang gae
haya hingke gekha hingke masao abon bagai datino bermar bria